Koksaray stari damba. Ma dahin. Dahin birin sadok talf shaydi wa. Dahin bugün di jurni. Ну, бірінші садов. Он мына. Сазы бір. Ну, бірінші садов. Әлі бұл бірінші. Мынақта екінші садағымыз бар тола. Екіншісін сосын аламыз. Екіншісін сосын аламыз. Алмал тексеріміз. Паскоусик. Арада біздің заттар. Сымын жоғары қаратты ғой бұл. Шығып кетті одан кейін. Мынаны алып кетеді.